Bothata bo ka mme wa ka. Ha ona letho direko. Ma. Direko, ntse re ha bona letho. O batla re reng? O se mole go. Go etsa lwa. O hantle. Se etsahalang ko ho monna te mo ga o tsena dipakeng tsa hao le mme Mathaba. Ausi go ha go utlwisisi. O bolelang go ha o tshwa. Tjhe, ke ba utlwisisa ha ona le bothata wa tseba ha motho a utlwana le monga hae ha ona le phoso teng ka nnete. Oh, ha ntse ke hlokisa kamore ya hao ke le bese ke kopana le foto ena. Jwale ka utlwa ke e rata ke mphona o fumana ntse ke e share. Ha ntse hlokisa go kopana le foto. Foto ka album. Album e ka gasha fo me malreko. Ya gona ye. O tlo lokela ho ikgola hobane ke tiisitse ha ke re ke se ke fetotse ke ikutlo ka wena. Mama thabo motswadi wa ka. Wa tseba? Ai, o shasha ba bone bole ka mo. Annete. Bona bobe batho he ke tla go qeta. Wa tsa motswadi wa bona le ntho e ke batlang ho bolella yona. Fela wena ha ke tsebe nang ke tla go bolella jwang. Empa ke a tlameha ho bolella hobane ehlile e se mpakela botunyana tje. Ende de se pepe wa nthusa jwale ke ho etsa lambotata keng. Hai, wa bona tabeng ya hore ke na le dikamano tsa lerato le mme Malebo. Ehlile ha e ntshwara hantle tjena. Lebaka ko hore ehlile nnete ha o jwalo. Empa le haeba ha o jwalo de se pepe. Nna le wena re a tseba hore ke seo mme Malebo kwa se batlang ha o jwalo. Hai. Ke na lo nahana hore ho ka ba jwalo. Empa fela pelo e kgutle inahane hore tjika nnete mme Malebo ha se motho wa e ke bone ka ba le thaselo ba dikamano tsa lerato le nna ka nnete. Ende de se pepe o bolela hore o bona e se type ya hao. Hai. Ehlile o jwalo mme wa ka. Ke bone ka o ntsa mphoqa fela ka nnete ha ntsa bontshe ka wa ngata wa tseba. Wa tseba nna ha ke dumele a ba o phoqa ka nnete. Ha ke dumele ho le jwalo. Le re ko sebetsa. Hona basadi ha re rata re Chika nnete. Ka nnete ha ka lo shwa type tsa hae ka nnete. Haibo. Ndade step ke ntse ke o thiba ke re lerato ha le tsebe ntho tsena tsa di type ho hang. Chika nnete. Sa ba ifella fatshe ho hang ka o kopa. Ha ke kgolo nna ka nnete ha ke type ya hae. Chika nnete. Ai ampa lo shwa type tsa hae ka nnete. Ebo ndate se pepe o ntse re njani. Fall into each other's arms. Nowhere else Manyo. Ke rene ka ke mobe ya tshwere ka ditlhare ha ka motshehare. Jwale ke tswile hore ngwane na se ka tla tsa mmae. Fela ha ke nahane bane ke mokopile ntle. Wa tseba go betse ke le ka nke maikutlo jwang ke foto eo ha ke e bona. Ya ka nka sehlaba haholo. Ha thibele direko ke eno tlo ntla tsone. O bua nnete teng. Nahana ka fungwana ke monga teng nna ke tlo re ntse ke etsang. Mosadi e re ke re ho lokile tla nne re bue he. Sharp. La o se Malebo. Ya wa sa o tlo hlatswa ke be go le tsetse pedinyana tse tharo. Ba di botla go tlanyana ka pelenyana. Ebe ke utlwa hantle hore na o reng ntate Sepepe? Hao. Ne ke nna ya ba ha o sa tlo hlatswa tsena. Se ke sa tjho. Hela. Ha ke tsebe le hore ho hlatswa ke karolo ya mosebetsi wa ka kapa o sona le diphethoho mo. Aibo. Ba tsane mpa ke ipuela fela tjie.
Hai, ausi Malere, go go mpolela. Hala ntle bothata ke bofeng morao tjena. Bothata bo hlaha mona mo utlwisisa ke ka ho tlatsetsa ke karolo ya mosebetsi wa ka. Nke la e bontsha na diphetho tse nna ke sa di tsebeng. Ke tseba ho tlatsetsa nna se karolo ya mosebetsi wa ka. Hai, wa tsana, hai, nempa ke tshwasetsa fela tjena. No sena le taba tse ngata a tseba. Kgautsi di ka. Hai bo, ausi Malere ko. Ke qala ho hlokomela hore na le sale monwane. Oh. Ke o kusisa abuti. Mme ke a tshepa wa tsebana le bolela. Kapo wena empa o iterekile fela na motho modimo. Abuti Sepepe, ke dumela hantle hore o tseba mosebetsi wa lesala. Le hore na lesala le bolela ke taba tseo di tsebang tseng. Teng ke a tsebana le bolela. Empa ha ebe ke hopola hantle. Ha ke hopole ka ona le moleka. Ha ke re ha e so bene ka molao. Fela se ke beeleditse. Wa hopola ha ke ne ke o bolella hore ke sana maikutlo ka wena. Ai bo. O beeleditswe neng? Jwang? Hai. Ba fela ke tla reng ke le manna. Potso e ntle go ka nnete o tla reng o le mang? Nna ha ke le tjena ke se ke la o se emetseng ho hlonolofaletswa lenyalo ke baruti. Atjhe. Ga o le buisa ka nnete. Wa teng lenyalo ke ntho e ntle haholo. La ngwana ka zile wena hai ha ke na hano tlo khora ntwe ke tlo etsa yona wa tseo wena besikhuhle ao ke keta o fihla masego mo ke song ke le kgwedi fela o sona na se go batletse mosebetsi monna besikhuhle ha ke tlo bua ka taba tse mamela monna o tseba ha Malere a kentse le sale monwane ebile a bolela hore haufinyana ka nna nyalo ai bonna ai nna ke bone ka ntsa ntisa fela monna o mone ona ke Malebisi a bua monna ne ke bone ka ntsa ba palla tlhong ya ka mona fela seo jwale mamela moshana nkgono mamela jwale ke bone go le monga stance le yena o sana le thasello ho nna moshana wena butle tabena he bonolo jwale ka ho bua ke re ke bona e ka ona le thasello ha e so bitaba e hlakileng Tsaqala bwana monna moshana iso ha ke batlo bapala mosebetsi ha ke batlo etsa le phoso e nyanyana fela mosebetsi ona sa le motjhaba e mona bona sedimo moshana ke tla o founela moshana santsane ke kobile ona tjena tle nne re bua o kwa o ile boyo O khutla ka tsenyana bo ka jeno mosebetsing mona. A ke re bele ke le ka tlameha ke ikudise hobane ke le ke nahana ka nna o tshwantse o phahlolla ka moreng ya ka. Ha o dira ko ngwanaka. Ke kopile tshwarelo. Ke nempa ile phoso fela wa tseba taba eo. Ke ne fela mme Malere o re ke o tshepelwang ha botse dintho tsa mofuta o. Tabeng ke tabe e nswabisitseng hona ho moradi ya ka. Ka nnete go go le molemo ke mpe ke inotlele hobane ke tla ba le bonnete ba hore ha ona motho a ntseng a kena le ho phahlolla ka moreng ya ka. Dira ko ngwanaka thaola moya hle. Mme jwale o tla batla ho tseba hore na hobaneng ke se ke notlela ha ke ya mosebetsing mme ke tla mo bitsa nnete. Ha o dira ko ngwanaka ke itse ke kopa o nkinele matsoho metsing phoso ene ke a hlola e iphela ka nnete mpe ke la o qetela ke
batla go ba le bophelo ba ka ba Lekunutu lena. Ke bukisisa hantle se o buang ka sona moradi. Aibo. Ha ke polo fihla hae ka nako ena. Ho jwalo mme, empa ke sa ikutlwe hantle tjena. Bothata bo kae o se? Mala. Ha sa le letsatsi le lena nkutlwa ke na le mala tjena. Ae, haeba ho jwalo, tsamaya phomola Mofokeng. Mme Malere o tla o tlisetsa dijo kamoreng ya hao. Ho hang. Ke kopa ska buisa ka moo. Tseba ha ke rate ho jella ka kamoreng. Ai, haeba o tshosolo ha ona bothata, o tlo nke di-painkiller ka rakeng ha o qeta ho ja. Ke le bona. Nna ntse ke le ka seteng mo ka mane. Album e hae bona. Ke mpe ke ipotsa fela hore na o ntso na le thahasello ya ho kena mohlomong dikamanong tsa marato. Hae bona o bolela jwang kapa o itshwile ho sephephe? Hanzo hlokisa ho kopana le foto. Foto e ka album e ka ha shelf me mala. Foto e winkile ni. Maobane moradi. Hobane Hore ka nnete ha o se Malere o ka mpatlela mosebetsi masolong e bo o tlo ntshwara ka tsela tje. Stand alone and nail my bones to this floor. I lay my head and sew my skin to this bed. And have to find a piece of my mind. I have left my soul far behind. So find me a place to go. Dijo ke tsena a se direko. a tsheke le ba mme Malere. Ha o direko ngwanaka. O tseba ha ke tsebe na dintho tse ding o di hlalosa jwang hore motho e mong a utlwisise hore a kene diteng tsa hao. A utlwe boemo bona e le motho. Direko. O hopola hantse ke o jwetsa ka hore ha ke na ngwana ho hang. Ke a hopola mme Malere. Ehlile ke bona hore ke le ka tibisa maikutlo haholo ngwanaka ka ithonga maqeba. Ke batla go jwetsa nnete Direko ngwanaka hore ha ona motswadi ya sa rateng ho ba le ngwana. Ke taba eo ke utlwisisang haholo mme Malere. Ebile ke maswabi ka boemo bono. Direko ngwanaka, ke bua nnete ha ke re foto ena ha o ile ya ntsitsinya ya thonga maqeba ka. Ke a utlwa hore e utsitsintse mme Malere. Empa ya ho phahlolla ka moreng ya ka yona ke ntse ke sa tlo e thabela. Direko ngwanaka, ke ne ke sa phatlolle ka more ya hao. Ke ne ke hlwekisa jwalo ka mehla. Ka kopana le lesa lefatshe. Ke re ke a lenka ke le kenya shelfong. Ha ke re mahlo a sa bona alba. Wa tseba he mahlo a sa re sheba. Ke mona mereng ha ke sheba ke kopana le foto ena. Ebe ke se kutlwa mahlo a ka a hanella ho yona.
Haeba o jwalo ke a utlwisisa mme Maloreko. Nako ya mosebetsi e se ntjhaetse, ke tla o bona mantsibuya. Ha hona bothata, o tsamaye hantle he moradi. Thank you. Mama Thabo, le wena Tete Sepepe. Ke ne ke kopa hore ke nke monyetla ona. Ke mpe ke kope tshwarelo ka tsela eo ke ntseng ke le atamela ka yona morao tjenana. Ke mpa fela ke ile ka kenelwa ke monna ha ke bona hore ka re setswalle sa lona se atia. A ko e hlakise mme Maloreko. O bua ka setswalle kapa kamano tse ntle pakeng tsa mohiri le mohiro? Nka e beha le jwalo mme. Ha ena bothata, e hlile ke la ka ba le monna ke bona hore e ka re se lutlwana. Ka nnete ke a utlwa na o bua kang o se Maloreko ha o tshwelwang. Le nna ko bana tabene hlile ne ndutse a bohlokonyana. Gore ke ipotsa ka mehla bona ebe ke la ka o fosa ke fihla ka. Ka nnete ha ona le mo mfositseng teng ka nnete. Mme Maloreko. Ka utlwa ebile ra leboha ha o hlokometse phoso ya hao. Nna ka hlakoreng la ka ke o tshwaretse. Le nna ka tsele tshwana mme Maloreko ka nnete ko tshwaretse. Hoba teng ka nnete e hlake mo batho ba dulang mo ho tla hatana ditorong. Ke a leboha ka nnete ha o le jwalo. Ke a leboha ka nnete ha le ntshwaretse. E re motho o no le hlonno etsa mosebetsi ha o ka mane. Fall into each other's arms. Hey, mosadi, ko ha ke tsebe nang ka o leboha. Wa tla ka nthusa ka ho nhopotsa hore na ke tletse mona. Le hore jwale ke sebeletse nakong. Ha ile nako yona ha e sa le ntwe teng. Ai go vetse dintho tsa rona di tlo pasa. Hobane ho senje ke a khetse le sa. Ka ba jwetsa hore ha ile nna Maloreko ha ke na bothata le setswallenyana seno sa bona. Ba itswella pele fela ba phuthulohile. Ke mang nna? Ba ne ba thabile ho utlwa ditaba tseno ho tswa ho nna. Jwang kapa mokgwa yona ha e sa le hwa ka hona tjena e se le go fela nna ke shebelle ngwale ha e khiba. Re a fihla ho Sehahle mosadi ho lokile e re ke re tla nne re bue he.